Azul fell-awen, ansuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a, ad xedmeɣ savon liquide. Teẓram tibidunin-nni 5 litrat, yakk 3 litres, 2 litres, i yettnuzun ɣlayit. Wen-mleɣ amek ad tettuqimem deg uxxam, économique, u rxis mliḥ mliḥ. Ad teḥwiǧem yiwen uqaleb n ṣṣabun-nni n zik, aqaleb n ṣṣabun, ad teḥwiǧem un fouet, ad teḥwiǧem daɣen sin kisan n lxel, lxel amellal, mačči d azeggaɣ-nni, atan sin, yakk 2 rritlat n waman irɣan. Abrid amezwaru, ad nessexdem 2 rritlat, umbeɛd ad nernu 2 rritlat d nnefṣ n waman irɣan nniḍen. Ad nezwir ad nrappi waki. Ilaq avec une râpe tameqqrant-nni. Tura ad t-rappiɣ, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen, en même temps ad rreɣ i 2 rritlat n waman ad rɣent. Atan mi hwa-yawen ad trappim s tmeqqrant-agi neɣ s tmecṭuḥt. Yeɛni tamecṭuḥt-agi ma yella trappim yes, ad yefsi belxef ṣṣabun, ma s-nuqem aman irɣan. Afsay-a yefsi belxef, parce que ticeffarin-agi tirqaqin. Voilà. Atan amek ad yas. Atan tura mi t-rappiɣ amek i yuɣal. Atan yefruri yakk. Aman tura atnin ad ttawlen. Ad smireɣ 2 litres n waman, akka. Voilà. Ad tregwimt mbeɛd s ufewwi-agi arma yefsi ṣṣabun. Mi yefsi ṣṣabun, ad teǧǧem ad yismiḍ. Tura nekkini ad t-ssefsiɣ akkaki, ad t-ǧǧeɣ ad yismiḍ, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen après. Atan tura semmeḍ. Twalamt yeqqur. Ur yeqqur ara yerkul. Aql-i ad ttawlen waman, ddmeɣ-d 2 litres et demi nniḍen. Arni. Ad neɛreḍ ad nessefsi yakk waki. Waki yefsin akka. Waki isebken. Ad s-d-rnuɣ sin kisan akkin n lxel amellal. Teẓram lxel amellal yessufuɣ iceṭṭiḍen. Akka. Ad terwim yakk akka. Ama yefsi. Ad terwim akka kan ma yefsi, teǧǧem ad yismiḍ mbeɛd. Tura qbel ad yismiḍ, ma yella la tessiridem iceṭṭiḍen, ṣṣabun liquide-agi kan. Ad tsuqmem rriḥa. Rriḥa-yagi d acu-tt? Ad tsuqmeḍ quelques cuillères, yella le Zeste, yella Omo, rriḥa i d awen-ihwan. Iwakken ad yettriḥ cwiṭaḥ, parce que d aqaleb. Ma yella ad tessexdamem, ad tessexlaḍem la poudre yak savon liquide-agi, ad tuqmem nnefṣ. La machine à laver. Yiwen ubucun n waki, neɣ sin. Ça dépend iceṭṭiḍen, ma d imellalen, neɣ umsen, neɣ d iberkanen. De toute façon, aqaleb-agi la yessufuɣ yakk iceṭṭiḍen. Surtout imellalen. Yelha mliḥ, mliḥ. Si zik i la nessirid yes. Ad tsuqmem sin ibucunen n waki, yiwen l'Omo habituel i ad txedmem, ad tessexdamem i tmacint. Ma yella s savon liquide kan, uqemt-as, akken i wen-nniɣ, Omo. Iwakken ad yefsi tura i ilaq ad tsuqmeḍ. Tura. Atan. Ad s-d-uqmeɣ attah, tijeɣlin. Yiwet. Snat. Tlata. Ṛebɛa tjeɣlin, xemsa, ayen i wen-yehwan, iwakken ad iriḥ, ad s-tekkes Asfel-nni li yettfuḥu uqaleb. Voilà. Ad tessefsiḍ lqaleb-agi. Tura waki ma teččareḍ tabidunt, ad tafeḍ 5 ritlat. 5 ritlat, ad ten-id-taɣeḍ plus de 60 000. Donc, pour économiser, atan nniɣ-awen amek ara tuqmem liquide, savon liquide. Akka. Mi yefsi yakk, ad teččarem mbeɛd tibidunin-nwen. Ma tesɛam tin, snat, neɣ tlata, neɣ 5 n ritlat, yiwet n tbidunt. Yessufuɣ mliḥ ṣṣabun-agi. Nerna-yas lxell amellal. Mi yefsi, c'est bon. Ssarameɣ ad tɛerḍemt waki. Akken ad tcuḥḥemt. La di lweqt iweɛren. Voilà. Tura ad t-neǧǧ ad yismiḍ. Neččar tibidunin. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.